Merhaba, ismim Serdar Akan. Almanya'dan geliyorum. Tuğrul Bey'i televizyonlarda, internetlerde gördüğüm için tavsiye üzeri geldim. Yıllarca horlama problemlerim vardı. Eşim hiçbir şekilde yanımda uyuyamıyordu. Aşırı derecede sıkıntılar yaşıyordum. Ve açıkçası böyle bir mucizenin olacağını gerçekten hiç tahmin etmemiştim. Fakat Almanya'dan buraya kadar geldiğime hiç pişman değilim. Sağ olsun Tuğrul Bey ve Den grubu bana çok yardımcı oldular. Ve sonucu 3 gündür kullanıyorum. İlk geceden tamamen horlamamı kesti. Sabahları kalktığım zaman hiçbir şekilde eskisi gibi ne bir horlama, ne bir yorgunluk, ne bir halsizlik, hiçbir şeyim kalmadı. Gerçekten herkese tavsiye ederim. Müthiş bir sonuç. Yani ben bile bu kadarını beklemiyordum. Gerçekten herkese tavsiye ederim. Teşekkürler.